dharna kedo nangkok alamthe abang ke lahenlo, kedamtang Assembly along, Assam Legislative Assembly along haladak direct recruitment labangso grade 3 lapen grade 4 avoreng do-an ta council aphansi kepanongpi abinong et ke, ladak council along inherent pule puda sedamelo, methang pensi la vacancy a post an ke ladak pensi pedorpo abinong et ke. Aron ateng ke sedame non abang ke haladak state government kopisi kapinkhat ma, lasi dak council ta dengdundet. Lasi ladak ke thoi ajo mate thoi alongri pen prekjek. Ladak ke Sixth Schedule alongri itum chini, Karbi Anglong pen NC Hills ke. Lasi la grade 3 lapen grade 4 ke emethang council pensi voreng anghoi do-an ta pepleng pon nangpo. Lasi non abang ke ilitum arleng kethe ladak council along kedo CEM Tuliram Ronghang pen chenglok ladak EM, CEM lapen la-anchot ta kali MLA atum anta non ke chelangdunjesi hala itum an van ladak nangpanongpi ason an abang ke non abang ke kebe keche atumsi pon lapo. Ladak ke non kethe keding mate non kethurmi ariso ejang aphan isi a question, big question mark asonsi dak ilitum arju pon nangkokpo ba than nangkokpo. Athema non ilitum ove kimi atum ke apo api apo atum chongdat chotsi lo paporhiji. Non ateng pulo tangte lake itum ove kimi atum aphan ke echethok si nangthat per atenglo lake. Nelitum kevangjilang arphek hem karkok a post, lang kechor a post anta non kevangjilang laso atengsi dambomlo pulo tangte, dambomlang pulo tangte kevangjilang ke nelitum ke, nelitum Karbi mate Inglong aso an van ke abidyatpo. Lasi ladak si theklongdaklo Tuliram Ronghang atum kachipindak, nelitum BJP ke ingtangpik lapen development klempiklo pusitame non ke emek athengno si itum theklongdaklo. Jakong masi ave, third grade, fourth grade ajakong, voreng kipi ajakong anta ave pulo tangte itum council kedopi alilo. Labang ke non itum charju nangkokpo ba itum EM, CEM atum anta arju nangkokpo. Lasi alanglitum aphan kipu kangtung ke lahenlo, nanglitum Sixth Schedule mate constitution dokok aphi tame nanglitum methang ajakong kachar jakai he ke lake kilu thektiklo, kachinine thektiklo, lapen Karbi mate Inglong aso aphan kachinghon thekthe, kethekthe nai abanglo pusi nelitum APHLC ahin pen tame condemn lo. Ante non malom la deputy chairman anghoi aphak binangan social media along kethang lo, sok nang pini ke pun jum. Lake puvek nangkokpo, Sixth Schedule to the Constitution of India along pulo angdeng pingkot, lake tribal havar pu lo kete. Tribal havar pulote hem karkok pen chenglok ilitum a EM, CEM, MAC vote kejok ajakong lapen election karjap electoral roll along amen kachethapdun anta ilitum ke Inglong aso atum. Lake puvek nangkokpo, Sixth Schedule to the Constitution of India along pulo angdeng pingkot, lake tribal havar pu lo kete. Tribal havar pulote hem karkok pen chenglok ilitum a EM, CEM, MAC vote kejok ajakong lapen election karjap electoral roll along amen kachethapdun anta ilitum ke Inglong aso atum aphansi dak ke varsai pichotpo. Ilitum theklong ma, West Bengal along konanesi itum Karbi atum deputy chairman pu kechodam hadak theklong ma, MLA anghoi along di speaker pu itum theklong ma, mane MLA keman lason do ma, ilitum theklongle. Lasi ladak Sixth Schedule to the Constitution of India, paragraph 20 along pulo lake tribal area pulo di. Lasi ladak tribal area pulo tangte ladak kopima ason ilitum aphan voreng varsai pen chenglok kedo-an ason tame ilitum ladak nangpanongpi ateng pensi ilitum ladak council atum jakong cheparjak nangpo. Lasi Indian Constitution along kipu do, Constitution is the supreme law of the land. Mane kopilo, Constitution henlo itum adet ahemphu lo, Karbi Anglong ahemphu ke la Sixth Schedule henlo. Tangte ilitum Constitution alamsi kroiji ma, haladak Himanta alam lo itum kekroipo, lasi itum charju nangpo. Jongsi Constitution alamsi itum kroivek nangji pulo tangte immediate la non labangso grade 3 lapen grade 4 labangso commission kepangni anta labang ke pripun nangpo labang. Nelitum ahin pen choningri. Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan ke lapen mo pen pulo Triple D. Triple D ke Delhi, Dispur, Diphu pulo ladak. Lasi labangso a Triple D abang ke prapjin pen nelitum ke lake priponpo lake. Lasi ladak ke nelitum non ove kimi atum punon, Inglong aso atum an punon tame awareness kave apotsi nelitum lake henlo dak asong jat atum anta itum support pon are. Non abang ke awareness dambomlo, aron lam chethanbomlo, rat atum chini-olo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong, ladak Karbi Anglong district lapen NC Hills, prapjin pen BJP aphan ke nelitum ke ladak ke karkok koi aphan ke chesik dinglo. La chot ta kali non theklongbomlo ke di. Assam along ta non kachipri aphansi angring dotanglo, lapen Bihar asong ta thak, hadak ta chipri lo. Non ke Nitish Kumar pen hala RJD di, JDU pen RJD atum si pajirpolo. Non ke BJP aphan hadak pen keplung chorlo. Lason dak si ladak Meghalaya along ta lason dak lo, Conrad Sangma. Alangli ta NPP lo tame NPP pen non ta latum ta pajirpo kedetlo. Kopi apot pulotangte lahenlo BJP atum keklem kedam a-ot heno binong et ke. Lake kepachobai lok lapen kejor lok. Kopima kedo la amethang a-property mate amethang alongri along kedo-an ahormu anta chejor laplo. Lasi lake non ke netum APHLC chot kali, kaprek kaprek alongri a-state along anta BJP aphan ke ka-reject nangji apor nanglelo lapen reject bomlo. Lahenlo netum aphan neli kaningjedun kangtung ke. Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! BJP go back! Go back, go back! RSS go back! Go back, go back! Bongo Sena go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! RSS go back! Go back! Hosiar! Hosiar, hosiar! Bongo Sena hosiar! Hosiar, hosiar! RSS hosiar! RSS hosiar! Hosiar, hosiar! BJP go back! Go back, go back! BJP hosiar! Hosiar, hosiar! Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! JI Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Bongo Sena go back! Go back, go back! Bongo Sena go back! Go back, go back! BJP